Ruru Rara. Ruru Rara. Pini sedak dak abirta lapu henlo. Election apor ahut rong arat atum edon enut thurjoksi election along cherapdunlo. Bonsitame non election jutdet aphi rat atum angbong kosonsi kacheplang ma langpon-ik sinang. Thelang, thelang, thelang. Nela kove chopatang dolang. Chengnang, chengnang, chengnang. Non malom heka. Rong along lapu kejui ta therak dukok. La election apor ahut kachetar podun ong apor he. Eko. Non adhuke haivekpo pusi ning chethelo mati ko. Ja pajut ke vardun sap apa. Non ke laso ajangphong arjan atumsi ingnek mon manlo ko. La asai chotiki rong menei lo ko. La election ajoine rong isi ta chehano lap titi party ajoine pen. Jula Klengjangphong kali ma? Kulo. Lalo ko Klengjangphong lo. Neke ingki hahelo. Election adhu ahut Facebook pen lam chepangjarpik lo le. Ne ta ingki hahelo. Rong isivet pu alam kali ho. Non ke bang sorkar kangni amonit lo. Itum a-level amonit kalilo non ke. Eka lui chalong tum ya. Nang le thakdun tiko. Nang si kemelo tiko. Heko ne hai heko. Ne ta hahelo, isivet lo. Heko nang le chingkidun tiko. Nang si kemelo ti. Longsing men mindar kali ma ho. Ne tiko ho, Kleng ho. Netum ke nang kidun ahelo sa. Par serang oi sa. Netum ke kerem a-party pinak ho, therak duk, nangchongkidun hahelo. Ai, komarli. Election ke parelo. Itum ke rong aso ho. Rem hai sita isivet lo. Sar ta chehang nelo. Chetherak ta nangnelo. Nangli ke kai ateng kalilo sar. Jangphong arjan si kehai tangdet le. Hai sita ne kethang ta avelo. Kai son avelo. Patini dam thada. Bi mati ko. Hei ka. Joko. Itum ating lang osa kave ke. Election dam bom vang bom mati ka. Lake isi aron lo. Party ajoine pen ke itum rongber rongthak the nui nangne. Neke nangtum ke chelarunpiklo bon pu heko, hapadu ke netum ason dak jengya kerak bo. Lo komen dah, lum dem deh.